Azul fell-awen. Axxam n Si Ben Ɛazem. Si Moissac. Yersa, wagi d l'atelier-ines. La charpente n zik, tettwali. Atan uxxam n Dda Sliman. Axxam n Sliman Ɛazem. Di temdint n Moissac. Tagi d abrid, tagi d la porte d'entrée. Tagi d taxxamt n Dda Sliman. Zik. Hara. Ttejra-agi tecba-yas-d i Dda Sliman. Ala, tettwalim tagi d l'entrée. Ad d-tekcem la voiture. Yessekcam-d tracteur-ines d'ailleurs syagi. C'est la porte d'entrée. Talisrist. La tettwalim d urti akk annect-agi. Abrid. Aselwi zḍeǧ. Ya 3000 mètres carrés dagini. D urti kan, tettwalim. Mi d-ihenna d akessar. Yeskusser cwiya lḥal dagini. Axxam n Sliman Ɛazem i Moissac. Yers di lbiɛ 290 000 euros. Atan tettwalim dagi tajujet, taberquqt, tameɣrust, ixdem daɣen tiẓurin. Ẓriɣ ma ixdem tiẓurin daɣen dagi. Ila tteffaḥ, ila ṛumman. Teɛǧeb-iyi-d l'allée-agi s-yexdem. Ixdem-as une petite allée. Tẓurin, neɣ aḍil. Dagi les amandes. Tiẓurin n Dda Sliman. Tella ccetla, yuqel snat n ccetlat i yellan. Yella wagi n tafrara. Yella wagini. Dagi yettwassen s Chasselas neɣ lmuscat. Ad tettwalim. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Ad nuɣal ɣer-wen s tuget isallen ɣef wayen yeɛnan axxam n Dda Sliman. Aqeddec akked le collectif Les Kabyles de Toulouse. Ad wen-d-nerr s lexbar. Neǧǧa-yawen talwit. Ad wen-d-iniɣ ar tufat. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.